Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Dimans le 17 Out. Toudswit nou ava vwar bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Fer Sesel pli for, pli zoli, i moto Linyon Demokratik Seselwa pour eleksyon ki pe aprose. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte in entrodwir en nouvo kontra pour zesyon ek loperasyon lo landfill. Osi dan bilten tanto, pret parwas Anse Etoile, Per Loni Adrienne, in lans en lapel pour bann zenn reste for dan zot lafwa an Kris. Sa ti pandan en lanmes bomaten. De Palm Cinema i reouver apre plizyer mwan renovasyon. Detay sa bilten aprezan. Dan son rali politik Roche Caiman apremidi, Parti Linyon Demokratik Sesel, LDS, in koz lo son nouvo moto, Fer Sesel pli for, pli zoli, son moto pour sa eleksyon ki pou fer an Septanm. Prezidan aktyel, Wavel Ramkalawan, ki pe debout pour en dezyenm e osi dernyen manda, in dir ki son gouvernman, son parti LDS, in travay vreman dir okour son premye manda e ki i annan ankor bokou travay pour fer. In dir ki i konnen ki lepep Seselwa pou fer li ankor konfyans pour li ek son lekip e tou Seselwa i fer Sesel pli for, pli zoli. Akoz pli for, akoz nou'n deza travay. Nou deza pe donn Sesel tou sa ki i bezwen. Nou deza fer Sesel pli for dan bokou sans. Me la nou anvi met sa bann latous final. Nou anvi anmenn Sesel lo en lot nivo pour nou ganny sa pei modern, pour nou ganny sa pei devlope, pour nou kapab, pandan sa 5 an, pour premye fwa, fer ki nou rezerv i ariv 1 bilyon dolar. Mon bann zanmi, pandan sa 5 an ki nou pe al travay, rezerv nou pei pou ariv 1 bilyon dolar. E mwan mon krwar ki pou dir sa i posib, akoz pandan sa 3 an ki nou'n kapab travay, nou'n nobou ozordi ogmant nou rezerv par plis ki 200 milyon dolar, e sa i reprezant 20%. Alor, si tou keksoz i mars byen, mwan mon napa okenn dout ki pou dir nou pou kree sa nouvo Sesel, sa Sesel modern, akoz nou'n fini met bann fondasyon neseser, e se pour sa rezon nou pou fer Sesel vin pli for ankor, nou pou fer li vin pli zoli, e parey nou dir an Kreol, wi, nou pe al fer Sesel vin pli sile pour tou lepep Seselwa. Sesel in reisi aliny son vizyon nasyonal avek lobzektif global dan plizyer domenn. Sa in ganny resorti apre ki Sesel ti prezant son dezyenm rapor revi nasyonal volonter konsernan son azanda pour devlopman soutenab pour 2030. Sa ti pandan en forum politik o nivo kot Nasyon Ini mwan pase, e sa rapor i souliny bann progre nasyonal konsernan 17 lobzektif devlopman soutenab, oubyen sa ki nou apel SDG, ki Nasyon Ini in etabli atraver lemonn. Ler i ti prezant rapor 2025 lo progre ki Sesel in fer lo bann bi devlopman soutenab, ki ti ganny prezante an Zilyet avek Nasyon Ini, baze lo bann progre ek defi ki pei in fer dan sa dernyen 5 an, ekonomis prensipal dan Departman Planifikasyon Nasyonal, Julius Joubert, i dir ki Sesel in reisi fini entegre konpletman sa bann bi devlopman soutenab, oubyen SDG, dan son dezyenm stratezi devlopman nasyonal 2024 a 2028. Sa i lo bann domenn tel ki bon gouvernans ek latransparans, e osi lasante ek ledikasyon. Si nou mazin ase resaman, Sesel ti sorti premye lo lendeks Mo Ibrahim pour 2024. Lo kote persepsyon koripsyon, Sesel in ariv en pozisyon 18yenm global an term latransparans. E osi, dan sa dernyen lannen, dan sa de trwa dernyen lannen, in annan plizyer reform ki'n fer dan sekter piblik pour anmenn en pe plis sa laspe bonn gouvernans. Lezot SDG i lo rezilyans ekonomik ek lekonomi ble, leadership dan lanvironnman e osi enklizyon sosyal. Swivan sa COVID-19 pandemi, lannen 2019-2020, in tre enportan ki Sesel in adres son vilnerabilite ekonomik, e sa pe ganny vreman adrese atraver bann sekter kle parey lapes e tourizm, byensir, ki swivan pandemi zot in war serten krwasans ki en bon siny pour pei. Me selman, an dizan sa, Sesel osi nou'n fer progre pour entegre bann keksoz parey sanzman klima e konservasyon lanvironnman dan nou progre ekonomik. E an se moman la, en legzanp ki petet mon kapab partaze i sa linisyativ ki apel Sustainable Seychelles, ki entegre bann konsep klima e lanvironnman dan tourizm soutenab. E byensir osi, Sesel in kontinyen mentenir son repitasyon, son travay konman en pei ki prezerv lanvironnman marin atraver bann diferan aktivite konservasyon. An term bann bi en pe pli lonterm, Sesel i reste angaze anver son langazman pour annan 15% lenerzi renouvlab par 2030 e aret servi karbiran pour prodwir elektrisite par 2050, ki enn son langazman ki'n fer anba Lagreman Paris lo sanzman klima. Lo kote bann SDG, i annan 17 ki anglob plizyer konponan. Pour bann pei kapab akonpli sa bann lobzektif, Departman Planifikasyon Nasyonal i dir i enportan ki annan finansman soutenab ki ganny fer disponib e ki bann diferan sekter kle i kapab servi sa bann finansman pour asire ki annan devlopman ki soutenab e ki enkliziv. Lo kote Minister Finans, i annan plizyer laspe, plizyer aktivite ki nou'n antreprann pour vreman sey kapte sa. Enn sa bann aktivite i sa ki an Angle nou apel li SDG budget tagging. Dan sa prose ki nou pe regarde ki mannyer bidze gouvernman, bidze pei, vreman pe ganny servi pour adres bann diferan target e lobzektif ki tonm dan SDGs. Departman Planifikasyon Nasyonal i osi dir ki annan plizyer defi ki pei in rankontre e fer sorti dan son rapor. Sa i konsern vilnerabilite ekonomik, akse limite avek finans devlopman, sanzman klima e risk lanvironnman, e osi kontrent resours imen. I annan sa laspe nou lekonomi ekspoze a bann sok eksteryer. Sanzman klima i reste en defi ase reel e mon krwar bann levennman ki'n arive dan bann dernyen lannen in vreman montre nou ki nou reste tre vilnerab a sanzman klima. E mon ti a kontan osi mansyonn sa ki an Angle nou dir bann demographic changes. Parey nou konnen, Sesel i annan en popilasyon ki pe aze. E alavenir, nou pou bezwen vreman regarde ki bann stratezi, ki bann polisi ki nou pou deal avek pour nou adres sa e son bann retonbe lo devlopman pei an zeneral. Pour lavenir, Departman Nasyonal i dir i annan plis mezir ki pei i devret pran pour kapab annan plis progre. An regardan alavenir, en keksoz i reste tre kler pour nou, i enportan ki nou diversifye lekonomi e nou vreman met lanfaz lo valer azoute dan bann sekter kle tel ki tourizm, lagrikiltir e bann lendistri ki baze a la marin. Lo kote sekter piblik, yer landrwa ki'n annan bokou koze lo sekter piblik dan pei an zeneral, e gouvernman li reste vreman angaze pour anmenn bann reform, bann transformasyon a la baz nimerik. Pour note ki sa i dezyenm rapor ki Sesel in prezante, son premye rapor ti an 2020. E sa enn nouvo ti en loportinite pour regarde 5 an pli tar ki bann defi ek lakonplisman ki pei in pas ladan. Kontrakter ki annan lentere dan zesyon e loperasyon landfill in ganny plis lenformasyon lo en nouvo kontra ki Lazans pour Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in entrodwir pour landfill lo Mahé, Praslin e osi lo La Digue. Sa ti fer pandan en rankont kot ladministrasyon distrik Roche Caiman, e sa nouvo kontra i annan pour bi moderniz zesyon salte lo landfill. Zesyon salte lo landfill i en konsern ki souvandfwa in ganny koz lo la. Resaman, Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte ti pe rod meyer solisyon pour redwir loder. Pandan en rankont avek en group kontrakter, manager Lazans Zesyon Salte, Christina Dera, ti eksplik louvraz ki kontrakter i sipoze fer dan sa nouvo kontra pour zesyon e loperasyon landfill. I annan sa bout kot i pou bezwen fer excavation, i annan sa bout osi kot i pou kouver bann pits of, pour sludge. Par egzanp, si i annan bann hazardous waste ki'n ganny approval pour fer disposal, i annan bann area ki nou pou mete an plas pour fer sir ki bann salte i ganny depoze dan sa bann landrwa kot nou pe dir. Zot bezwen fer sir tou le semenn i annan ase cover materials pour fer sir ki salte i ganny kouver. Access roads i reste toultan an bon kondisyon e fer sir ki veikil i kapab sirkile. Nou pa pou kapab anpes dife pran lo landfill, i arive, me nou bezwen fer sir nou pare konman konpannyen ouswa kontrakter pour ler i ariv emergency, e nou annan en emergency plan ki nou pou soumet pour nou fer sir ki nou take up any emergency response ki pou arive. Ki nou kapab handle pest avek pestisid, ki ler in ariv son letan pour zot fer pest control, zot kapab fer laplikasyon. Mentenir en sistenm drenaz, separ bann salte e fer okenn louvraz ki lye avek landfill i osi form parti sa nouvo kontra. Sa kontra i pour en peryod 10 an e pou annan zis en kontrakter pour sak landfill ki pou ganny swazir. Sa dimoun ki pou successful, i pou bezwen kapab annan bann lekipman ase avanse ki pour li kapab ede pour nou kapab zer bann salte ki end up lo landfill. Sa kontrakter i bezwen pare pour li envestir dan bann excavators ki 20 tonn, par egzanp. I bezwen kapab envestir dan bann lekipman avanse ki ganny servi lo landfill li menm pour kraz salte, pour fer sir ki nou fer bann lezot aktivite pour aranz sa lenfrastriktir li menm. I bezwen kapab annan en pti pe bagaz dan zer biznes, zer en pe ladministrasyon, akoz i pou bezwen fer son accounting li menm, i pou bezwen en pe HR skills kot i pou kapab mannyer son bann travayer ki nou pou demann zot pour zot annan. Dife lo landfill e akse avek landfill li menm i parmi serten konsern ki kontrakter ti souleve pandan sa rankont. Konman en kontrakter ki annan son asset ki pe travay lo landfill, ler fire brigade i vini, SFRSA i vini, vin tenny dife lo landfill, son bi nimero 1 li, se tenny dife. Li pa pe vin pran kont prekosyon ou asset li. So ler delo sal i ganny ponpe pour tenny dife, lekipman sa kontrakter i andomaze. Dan sa nouvo kontra ki pou sorti, i bezwen annan en provizyon, en clause ki kouver sa kontrakter. Force majeure, normalman, lasirans pa kouver. E nou ganny en kantite difikilte pour access landfill. Sirtou ler lapli i tonbe, bann trou delo, i annan bann landrwa kot i glise. Dan son provizyon, in dir pour dir evantyelman bann landfill pou ganny en sirfas semen ki konvenab. E sa i enteresan, akoz i vedir ki kontrakter ki evantyelman i win sa kontra pour manage landfill, li pa bezwen al fatig li pour al mentenir semen li. Parey lezot kontra ki LWMA i ofer, sa enn osi pou pas atraver prosedir tender. Ver lafen sa lannen, sa nouvo kontra i ekspekte konmanse. Legliz Saint Antoine Anse Etoile in organiz en lanmes pour bann zenn avek bi anmenn lazenes ansanm pour ed zot mars dan lafwa Zezi Kri. I pa premye fwa ki en tel lanmes i ganny organize. Linisyativ ti konmanse anviron 6 mwan pase e lanmes ti i fer tou le mwan. Pret laparwas, Per Loni Adrienne, ki ti selebre lanmes bomaten. Jean-Philippe Kilendo avek Liane Dean i de zenn ki partisip aktivman dan bann groupman zenn asosye avek Legliz Katolik. Zot dir zot pe tenir for dan zot lafwa an Kris. Nou vin ansanm, nou priye, nou fer bann aktivite, nou have fun, nou fer lapriyer, nou fer worship, konmsi i ariv bann aktivite koumsa ki fer zenn vin ansanm, ki fer nou kapab grandi dan sa lemonn ki nou ete ladan ozordi. Nou zwenn ansanm, nou fer lapriyer, nou have fun. It's not always ki nou fer lapriyer, me selman konmsi letan nou zwenn ansanm, i tou gou, konmsi nou pas letan ansanm konman bann frer ek ser an Kris. Jean-Philippe avek Liane ti partisip dan lanmes bomaten kot legliz Saint Antoine. Per Adrienne, dan son omeli, ti met lanfaz lo lalimyer Kris dan leker bann zenn. E sa ki donn mwan lazwa, se ki a sak fwa ki nou vini, nou war lakantite zenn ki vini pe ogmante. E sa i en gran lazwa. En gran lazwa pour nou tou. Ki vedir sa pti semans in ganny senmen dan later, me i pe grosi. Nou pe fer sa pour nou ed, pour nou alim lalimyer lafwa. Zezi bomaten pe koz lo sa dife ki'n vini, i ti a kontan ki i ganny alimen. Alor zisteman, nou le ki sa lalimyer lafwa i alimen dan leker nou bann zenn, nou bann zanfan. Tu es secours, mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Menm si legliz pa ti plen, pour bann organizater, lesansyel sa linisyativ se pour anmenn bann zenn ansanm an Kris. Mon mesaz spirityel pour bann zenn se ki zot les zot ganny gide par Senyer e ki dan sa linite ki nou annan, nou trouv lazwa, lazwa lafwa ki Senyer i ofer sakenn de nou pour nou viv ansanm konman en sel fanmir. Apard bann group popiler tel ki Youth for Christ, bann zenn ki ganny afekte avek labi sibstans i osi ganny ankadre anba sa bann progranm. Parey Clinton Zinenaria, ki'n sorti dan eroin i annan plis ki en an, i eksplike. Tou le dimans mon vin lanmes. Tou le dimans fodre mon vini. Mon malad, mon byen, mon vini e mon pou kontinyen vini. Mon pou fer sa gro pa, akoz mon anvi ouver mon leker pour Granmet anler. Lekel ki pe ankadre ou la pour le moman? Well, mon pe ganny led avek en zanmi, i vin sers mwan tou le bomaten, tou le dimans i vin sers mwan, i anmenn mwan, i tourn ek mwan. Mon manman osi i pous mwan. I annan en lot per osi laba, Per Eloi, Glacis osi, i koz ek mwan. Konmsi ler ou met tou sa la ansanm la, pe esey ed mwan, konmsi mon pe sanz mon lavi. Bann ki'n partisip dan lanmes ti osi kapab vwar en legzibisyon lo aktivite bann zenn e osi partisip dan en dezennen apre lanmes. Enn bann landrwa pli popiler dan Victoria, De Palm Cinema, in reouver son laport apre plizyer mwan renovasyon. Dimoun ki kontan get film lo gran lekran i aprezan kapab fer li avek en meyer sistenm son e dan pli gran konfor. Pour plizyer lannen, De Palm Cinema in plis ki en landrwa kot dimoun i al get film lo gran lekran oubyen big screen. De Palm Cinema i en landrwa dan Victoria kot dimoun i kapab zwenn e detann. E sa sinema in fer ki lavil i reste vivan pandan wikenn e menm aswar. Me pour 5 mwan, De Palm Cinema ti'n ferm son laport pour renovasyon. Semenn pase, bann ki pasyonnen avek sinema in kapab rekomans get zot film lo gran lekran. Zot aprezan kapab fer li dan en lasal kot enn bann sistenm son pli modern dan lemonn, Dolby Atmos, in ganny enstale. Sa 40 nouvo speaker ki'n ganny mete dan lasal sinema i fer ki son i bokou pli kler e en dimoun ki pe get film i kapab tann partou otour li tou detay son dan sa film. Paul Law, ki'n travay De Palm Cinema pour plizyer lannen, i dir ki avek sa bann renovasyon, dimoun i aprezan kapab get film dan pli gran konfor. Pour renovasyon, nou fer general renovation, enkli seat, ceiling anler, son, menm kapab war lekran osi nou'n sanze partou, dan lobby, dan toilet, tou keksoz nou'n sanze nouvo. Ki sa i vedir an term leksperyans get film pour dimoun, sa bann renovasyon? La i pou en pe pli bon leksperyans pour zot an term son, apre quality portrait ou picture pou pli bon. La nou'n met trwa ranze seat en pe pli konfortab pour dimoun ki en pe pli anvi en pe pli konfor. Apre, i pa tro gran diferans ek larestan, selman ou pou pli konfor ler ou pou vin get film. Dekor dan De Palm in osi sanze, vin pli atiran, plis lespas dan larantre pour dimoun esper film komanse. Aprezan, i osi annan nouvo masin kot dimoun i kapab aste zot tiket film direkteman, e tiket i aprezan kout 100 roupi pour seat premium e 125 roupi pour seat elite. La ki'n reouver, De Palm Cinema pou kontinyen asire ki dimoun i kapab get film, sirtou bann gran film Hollywood e Bollywood, de ki'n sorti aletranze. Mersi byen pour ou ki'n swiv bilten. Pas en bonn fen sware, osi en tre, tre bon lasemenn.